اهلا بكم اليوم باش نسافر بكم للسنغال. في السنغال فما حاجه اسمها ياسا اللي هي طريقه طبخ، يعملوا دجاج بالياسا، اللحم بالياسا. انا اليوم شو نوريكم اسهل حاجه اللي هي الدجاج بالياسا. تبعوني في رمضان تنجموا تعملوها سهله على الاخر. Salut tout le monde, je vous amène aujourd'hui au Sénégal et le fameux poulet yassa. Yassa, c'est une technique de cuisson. Ils peuvent utiliser le poulet, l'agneau. On va utiliser le plus simple, c'est le poulet. Ça va être très rapide. Suivez-moi. باش تبدا تشوفوا ريسيت سهله فيسا فيسا تبعنا. اول حاجه باش نبدا بها هو بصل مقصوص جويد. La première chose que je vais mettre pour ma marinade, c'est des oignons finement coupés. Je vais rajouter du persil. باش نزيد شويه معدنوس مقصوص جويد. Je vais rajouter de l'ail haché باش نزيد ثوم مرحي. باش نزيد 4 مغارف moutarde. Je vais rajouter de la moutarde en bonne quantité. Je vais rajouter 4 bonnes cuillères. Alors l'astuce au Sénégal, ils rajoutent des cubes. Pour un chef, c'est pas évident d'utiliser des cubes parce qu'on fait nous-mêmes notre bouillon de volaille. Mais pour me rapprocher au maximum à la recette, je vais vous conseiller de mettre des cubes. باش نزيدوا les cubes نتاع الدجاج هذوما. بالنسبة للشيف يستعمل لي كوب احنا خاطر نعملوا البرودو نتاعنا وحده. اما باش نقتربوا ماكسيموم للريسيت يلزمني نقول لكم لازمكم تزيدوا دي كوب. دونك باش نزيدوهم نفتفتوهم مليح في وسط الماريناد. Donc on les écrase dans la marinade. On va utiliser 3 cubes. باش نستعملوا 3 كوبات. دنيا فنو كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا. Maintenant, je vais rajouter du jus de citron. دنيا فنو كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا. القارص كي نزيدوه نحاولوا نمشيو للماكسيموم باش ريكوبيريو الماكسيموم خاطر الماريناد هذيا تحب برشا جو دو citron. On essaie d'extraire le maximum de jus du citron parce que notre marinade exige beaucoup de jus de citron. أنا هنا déjà من قبل عصرتها باش نزيدو. J'ai déjà extrait du jus de citron avant de commencer, donc je vais rajouter le tout. توا باش نزيدو شويه سكنجبير مرحي. On va rajouter du gingembre moulu. Et à la fin sel et poivre. وفي الاخر باش نزيدو ملح وفلفل اكحل. ونخلطو كل et on mélange le tout. دونك شفتوا لهنا الماريناد نتاعنا حضرت. توا باش نتعداو ديريكتومون نحطوا البولي الدجاج نتاعنا نغموه بالماريناد. Donc là vous voyez que notre marinade est prête. On va maintenant enrober notre poulet avec cette marinade. دنيا فنو كيف عايشة بنينا. دونك ريتو اللي انا في الدجاج زيد شو نقول لكم راهو استعملت فخاذ كاملين. تنجموا تستعملوا اي بارتي من الدجاج. Vous avez remarqué que pour le poulet j'ai choisi des cuisses entières. Vous pouvez choisir n'importe quelle partie du poulet. Donc on a mariné le poulet. On va rajouter un peu de marinade pour le couvrir. Donc شفتوا كي غطسنا الدجاج في الماريناد نتاعو. توا باش نزيدوا شويه من فوق ماريناد باش نغطسها بالكدا ونخلي الماريناد هذه نستحفظ عليها خاطر حاجتي بها. Et on laisse cette marinade. La quantité on en a besoin après. Donc je laisse mon poulet reposer 1 heure de temps et on revient.
باش نخليو الدجاج يرتاح سواء من زمان يشرب الصوص نتاعو بالكل وهنا راجعين. الوقت اللي الدجاج قاعد يشرب في الماريناد نتاعو le temps que le poulet absorbe de sa marinade. Le restant de la marinade, je vous ai dit, j'en ai besoin. Je vais le mélanger avec des oignons coupés en lamelles. ريتو الماريناد اللي قعدت باش نخلطوا معاها توا شويه بصل قصينيه جراير جراير. انا خلطت بصل ابيض بصل احمر، تنجموا الاكثريه هما في السنغال يعملوا بصل اخضر. فوالا وتوا باش نخلط الكل مع بعضه. Je vais mélanger le tout, donc l'oignon avec le restant de la marinade. Donc je نخلط البصل نتاعي مع اللي قعد من الماريناد. Donc استنينا ساعة الدجاج شرب الصوص. Notre poulet a été bien mariné. توا باش ناخذوا طرف زيت، ما يكونش زيت زيتون pour une fois. يكون اي زيت ما يبداش فيه قوه كبيره. Donc on va prendre une huile d'arachide ou une huile, pas d'huile d'olive, pour ne pas avoir vraiment le goût de l'olive. Donc on va mettre un peu d'huile. Et une fois que l'huile est chaude, on va mettre notre poulet. Dès que تسخن الزيت شويه باش نحطوا الدجاج نتاعنا باش نحمروه. تبعني نبني والدنيا حرة، في سماها نضوى والشمس وقمرة، في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور، عصفورة وعصفور عايشة بنينا. تبعني. Alors notre poulet, on va essayer de le dorer. Une fois qu'il change de couleur des deux côtés, on le prend à part parce qu'on va utiliser la même huile pour autre chose. Donc الدجاج نتاعنا باش نعاودو نحمروه من الجهات الكل، وإن فوا تحمر نخرجوه نكملوا بالزيت هذاك باش نخدموا حاجة أخرى ومن بعد نرجعوه. On voit que notre poulet est bien doré, donc on va le mettre à part sur une assiette avec du papier absorbant pour absorber l'excédent d'huile. Donc شفنا الدجاج نتاعنا تحمر باش ناخذوه ونحطوه فوق صحن. هذا بيك تحطوا على شويه بابي ابسوربون باش يجبد شويه كزيت. عايشة بنينا دنيا تفنوا كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا. تبعني نبني. Et on réserve le poulet de côté. On va s'attaquer tout de suite à l'oignon. Donc الدجاج نخليوه à part باش نسحقوه من بعد. توا باش نتلاقوا بالبصل. عندنا هنا البصل اللي عملنا له زاده تخليطه بالماريناد. Donc on a notre oignon qu'on a mélangé à la même marinade. Et là on va le rajouter à la même huile dans laquelle a cuit le poulet. Donc باش نزيدوها في فرد زيت اللي قلينا فيه الدجاج. شمس وقمرة في ثراها نحيا ووردة وزهرة، ونعيش في جوها المسحور، عصفورة وعصفور عايشة بنينا. تبعني. Alors le mélange نتاع البصل on va le caraméliser. معناتها باش نزيدوه شويه سكر باش يعمل كراميل نتاعو. Donc ce mélange d'oignons on va le caraméliser. Donc on va rajouter un peu de sucre. Et on va rester à côté de l'oignon parce qu'il faut le mélanger à chaque fois pour que ça colle pas. Donc شنو نقعدوا بعد البصل ونحركوا نحركوا نحركوا حتى يذبل كله. ما تبعدوش معناتها اقعد هنا.
تشوفوا هنا اللي البصل نتاعي عمل الكراميل ذبال وبدات الكولور نتاعو تتبدل وقيد توا باش نرجع فوقه الدجاج. Notre oignon est en train de vraiment caraméliser. On voit le changement de couleur, on voit qu'il devient très mou. Et donc c'est le moment de rajouter notre poulet. Avec le poulet, on va rajouter des olives vertes. C'est facultatif. Au Sénégal, il y a des gens qui mettent des olives, d'autres pas. Donc moi, je vais en mettre. تنجموا تزيدوا توا شويه زيتون اخضر. في السنغال فما ناس تحط زيتون فما ناس لا، انا باش نحط. واخر حاجه باش نزيدوه الماء ونخليه 10 دقائق 15 دقيقة يطيب. اون فوا طاب الدجاج وفات الوصفة نتاعنا وتو تذوقوها وتجربوها حاجة ياسر بنينة. La dernière touche, on va rajouter de l'eau, de préférence de l'eau chaude. On va laisser mijoter, disons 15 minutes, le temps que la cuisson du poulet se termine. Et puis vous avez votre poulet yassa. C'est très facile. Vraiment, je vous conseille de suivre cette recette et c'est d'un goût énorme. حاجة ياسر بنينة. خليوها تطيب في عقلها واحنا نتعداو لصلاة اليوم. On laisse mijoter à son aise. Ça va prendre, comme je vous ai dit, 15 minutes. Le temps de préparer la salade du jour. La salade du jour, ça va être une salade croquante. Alors on va prendre tout ce qui est légumes croquants, des fruits aussi. Et on va les couper à la mandoline et ça va être comme ça une salade qui se croque. Donc السلطة نتاع اليوم سلطة تتقرمش باش ناخذوا الخضر والا حتى الفواكه اللي يتقرمشوا باش نقصوهم بالماكينة جراير تشوفوا ياسر بنينة وسهلة فيسا تعمل. دونك أنا اليوم اخترت بار اكزومبل البسباس خاطرو كروكون. دونك باش نبدا بالبسباس. كالعادة نقول لكم تردوا بالكم على الاخر من الماكينة هذه يلزم باقي تستعملوا السيكوريتي هذي. في سما نضوى والشمس وقمرة تبعني نبني والدنيا حرة. في سما نضوى والشمس وقمرة في ثراها نحيا ووردة. فوالا البسباس سي دونك حطوه هنا. توا باش ناخذوا السفنارية. دنيا تفنوا كيف عايشة بنينة وعايشة بنينة. دونك هذه السفنارية توا باش ناخذوا كعبات فجل. Donc les carottes sont râpées. Donc maintenant on va passer à quelques pièces de radis. Donc là on a nos radis. توا باش ناخذوا كعبة فقوس. On va prendre un concombre. وعيشة بنينة تبعني نبني والدنيا زينة. دنيا زينة دنيا تفنوا كيف وعيشة بنينة وعيشة بنينة تبعني نبني والدنيا حرة. في سما نضوى والشمس وقمرة. باش ناخذوا توا شوية كلافس. On va prendre quelques tiges de céleri.
On va pas en mettre beaucoup pour ne pas vraiment accentuer le goût. باش نحطوا برشا تلافظ شويه بركه تعطي برشا فريشور تعطي برشا نكهه حلوه. وتوا اخر حاجه باش نزيدوها باش نزيدوا شويه تفاح كان فما يكون يابس شويه كما قلت لكم راهو سيتون سالاد كروكونت لازم تتقرمش. هكا نكونوا اخر حاجه زدناها هي التفاح. دنيا فنو كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا. Donc تشوفوا déjà منظرها ياسر حلو. Donc déjà au niveau de la couleur c'est très beau et vous allez voir au niveau du goût c'est extrêmement bon. تشوفوا في المنظر ياسر حلو في البنه تشوفوها بنينه سورتو اللي احنا باش نفوحوها توا. دونك اول حاجه باش ناخذوا شويه زيت زيتونه. On va commencer par mettre un peu d'huile d'olive. Un peu trop d'huile d'olive. باش ناخذوا مغرفه موتارد. انا هنا اخترت موتارد بالحبوب نتاعها. On va rajouter une cuillère de moutarde. Moi j'ai choisi de la moutarde en graines mais vous pouvez choisir une moutarde normale. نجم نستعملوا مoutarde عاديه. توا باش نعصروا كعبه برتقال. تبعني دنيا فنو كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا. ملح وفلفل اكحل. واحسن حاجه بيان سور تخلطوها باليدين كونوا ديك نظاف ولا كواندويتك نظاف. كانت هذه سلطه اليوم. الدجاج فريسك تاب باش نزيدوه في الاخر بالكل ضربه معدنوس في الاخر بالكل وكهو يتسمى طيب وكملنا كل شيء. La salade est prête. Notre poulet est presque cuit, il lui manque 5 minutes. On va rajouter un peu de persil à la fin et c'est fini. Moi, ça m'a fait énormément plaisir de vous présenter un plat sénégalais. كنت ياسر فرحان باش قدمت لكم un plat sénégalais نبدلوا شويه. نعطيكم ordre au doigt كالعاده. Je vous donne rendez-vous demain. Comme d'habitude, suivez-moi. Tabani. دنيا فنو كيف عايشة بنينا وعايشة بنينا.